Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di a koers e kwinsi a volk, presidenti Chandrikapersad Santokhi no e sribi, a e teki dei meki neti fu sorgu taki ala sani du fu meki a koers de baka san a mu de. Dati ede meki freida di psa de dan a opo san wi e kari wan platform pe a bondru iniwan sma kon wan di abi fu du nanga monitori fu kondre nanga bangi, kambiu nanga ala den sortu sani dati. Teki presi ministri fu moni afersi, masra Albert Ramdin, e tiri a platform disi. A platform disi e kisi wan pisten fu 3 mun fu poti gi presidenti san a mu du fu meki a koers tan knapu baka a tapu en presi. Caribbean Development and Cooperation Committee na wan wroko anu fu CARICOM. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi teki a ambra sobun a sturu nanga a ambra fu a orga disi, so en nownow de na fesiman fu a orga disi. A Caribbean Development and Cooperation Committee na wan konmakandra pe ala ministri fu ala CARICOM kondre e teki prati. Disi na a di fu 29 leisi di a konmakandra disi e hori. Èn ministri Albert Ramdin sa de 2 yari langa ambrabasi fu a konmakandra disi. Erfu fu oktober di psa de dan bidyoso fu kondro teki a wet di den e kari Wet op Productschappen. A wet disi sa mu sorgu taki un de sure fu nyanyan sani, èn taki den nyanyan sani de safe tu. A wet disi mu sorgu taki granlanti kan tiri prangrontori moro bun, owktu nanga wani, sabi nanga du fu den sma di de na ini den bisnis disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.